KPA adalah sebagai pagar, pageue bagi Partai Aceh dan bagi masyarakat Aceh, supaya KPA nyoe, Komite Peralihan Aceh nyoe, selalu menyampaikan kepada rakyat Aceh untuk menciptakan kedamaian, karena KPA adalah Komite Peralihan Aceh kepada Kesatuan Bingkai NKRI. Ka muphom? Itulah butir-butir MoU Helsinki, kontrak politik antara pemerintah Jakarta dan Aceh menjadi dialih nama KPA. Lôn bahas nyan mandum. Nyoe peureulée cit lôn bahas mandum nyoe, teungoh. Kalau memang bendera buleuen bintang disahkan oleh pemerintah Republik Indonesia, itu sah-sah saja untuk dikibarkan. Tapi kalau tidak, jangan mimpi. Bék jak peugah partai nyoe menyambung perjuangan Aceh melepaskan diri dari kesatuan NKRI. Hana nyang kheun. Bék som-som bak rakyat Aceh, peugah mantong nyoe tapiléh partai. Bék demi jabatan, demi ka dukung seseorang untuk memuaskan nafsu jabatan, harta, bak péng grik kah. Peubloe perjuangan. Meunyoe perjuangan hana damé dikheun, perjuangan untuk melepaskan diri dalam bingkai NKRI Aceh nyoe hana damé dikheun, hana butir-butir MoU Helsinki, hana UUPA. UUPA menyambung jembatan, yaitu partai. KPA pengontrol. Partai nyoe jembatan untuk menyambung, mensejahterakan rakyat Aceh, memenuhi aspirasi rakyat Aceh. Nyoe ikheun partai jok partai, ka lheueh kontrak politik, ka lheueh teken kontrak politik antara pemerintah Jakarta dan pemerintah Aceh. Alangkah peugah lé kah, banmandum ka dipenuhi lé pemerintah Republik Indonesia. Jadi, kepada semua pihak, jangan salah paham, ini supaya rakyat Aceh satu, bersatu dalam menciptakan kerukunan dalam kehidupan kita berbangsa dan bernegara. Tidak ada tujuan, tetapi bék jak peungeut rakyat Aceh. Ka peugah lé kah, ka habéh bandum dipenuhi. Karena berkat KPA dan PA. Pat, ci kajok bukti lé kah peue-peue nyang ka beuhasé. Nyoe nyang peugah nyoe ka kalawan lôn kah. Lôn pun siap cit kulawan awak kah.